អរគុណប្រអងហើយខ្ញុំជម្រាបសួរដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាគឺថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងរៀនពីសាសនាចម្ពោះ7បន្តប្រាជ្ញាគឺជាកម្លាំងគឺយើងស្វែងរកប្រាជ្ញាទាំងអស់គ្នាហើយការដែលយើងស្វែងរកប្រាជ្ញានេះឯងធ្វើឲ្យយើងមានកម្លាំងទាំងផ្លូវចិត្តទាំងផ្លូវកាយទាំងខាងវិញ្ញាណយើងផងដែរធ្វើឲ្យយើងមានកម្លាំងនិងធ្វើគ្រប់ទាំងអស់បានដោយសារយើងជំនុះដែលស្លូតត្រង់ជំនុះដែលសុភាពជំនុះដែលចេះអត់ធ្មត់ហើយជំនុះដែលមានអំណាចដ៏ខ្លាំងក្លាដោយសារយើងមានប្រាជ្ញាពេលដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបានយាងមកនៅលើផែនដីនេះគឺព្រះអង្គប្រើប្រាជ្ញាព្រះអង្គអត់ប្រើអំណាចឬក៏បញ្ជាគេឬក៏ឲ្យគេបម្រើខ្លួននោះឡើយគឺព្រះអង្គប្រើប្រាជ្ញាគឺប្រាជ្ញានោះឯងដែលព្រះអង្គប្រោះមនុស្សឲ្យបានជាមនុស្សឈឺឲ្យបានជាមនុស្សខ្វាក់ឲ្យបានភ្លឺមនុស្សថ្លង់ឲ្យបានលឺគឺព្រះអង្គមកជួយសង្គ្រោះមនុស្សនោះឯងជាប្រាជ្ញារបស់ព្រះបានជាយើងនឹងសិក្សាទាំងអស់គ្នានៅគម្ពីរសាសនាបន្តនៅចំពុះ7ខ្ញុំនឹងអានខ19ដល់ខ20ខ19ដល់ខ22គុណព្រះអង្គគឺនិយាយពីប្រាជ្ញាដោយសាសាល់ម៉ូនគាត់ជាអ្នកដែលមានប្រាជ្ញាដែលព្រះអង្គប្រទានឲ្យគាត់នៅពេលដែលព្រះបានសព្វប្រតិនឹងឪពុករបស់ស្ដេចសាឡូមោនដែលជាស្ដេចដាវីតគឺព្រះអង្គសួរសាឡូមោនដែលជាកូនថាចង់បានអីនៅពងសព្ទាខ្សត្រខ្សែទី1ចំពុក3ខ5ហើយនៅពេលនោះឯងសាឡូមោនគាត់ជាស្ដេចប៉ុន្តែគាត់ជាវ័យក្មេងហើយគាត់ក៏ជាអ្នកដែលបន្ទាបខ្លួនផងដែរគឺគាត់សុំតែមួយទេគឺប្រាជ្ញាដើម្បីគ្រប់គ្រងដល់ប្រទេសជាតិយើងក៏ដូចគ្នាដែរយើងគួរសុំប្រាជ្ញាដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារយើងដើម្បីឲ្យមានសេចក្តីសុខសាន្តហើយព្រះអង្គប្រទានឲ្យគាត់មានប្រាជ្ញាលះមនុស្សទាំងអស់នៅលើផែនដីហើយក៏ព្រះអង្គប្រទានឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិនិងកិត្តិយសគេឈ្មោះគឺគ្រប់ទាំងអស់អ្វីដែលគាត់ត្រូវការគឺគាត់មានទាំងអស់នឹងនៅពងសព្ទាខ្សត្រខ្សែទី1ចំពោះ3ខ13 12 13 14គឺព្រះអង្គនឹងប្រទានឲ្យអាយុវែងទៀតបើសិនជាគាត់ស្ដាប់បង្គាប់តាមព្រះអង្គហើយមែនគាត់ស្ដាប់បង្គាប់តាមព្រះអង្គហើយគាត់មានប្រាជ្ញានឹងសរសេរឲ្យយើងនឹងនៅចុងបញ្ចប់ដើម្បីកុំឲ្យយើងរស់នៅអត់ប្រយោជន៍ឲ្យយើងស្វែងរកប្រាជ្ញាបានជាគាត់សរសេរសុភាសិតហើយនឹងសរសេរគម្ពីរសាស្ត្រានឹងដែលល្បីពេញពិភពលោកគឺមនុស្សយើងពេលដែលយើងអានគម្ពីរសាស្ត្រានឹងធ្វើឲ្យយើងនឹងស្វែងរកសេចក្តីសុខស្វែងរកសេចក្តីស្រឡាញ់គ្នាជាជាងនឹងដណ្ដើមទ្រព្យសម្បត្តិគ្នាគឺយើងនឹងស្រឡាញ់គ្នាពិតប្រាកដមែនខ្ញុំអាននៅខ19សាស្ត្រាចំពុះ7ខ19ប្រាជ្ញារមែងជាកម្លាំងដល់មនុស្សប្រាជ្ញាគឺយើងអត់ដឹងថាប្រាជ្ញាមានកម្លាំងទេពីព្រោះអីប្រាជ្ញាបើយើងមានប្រាជ្ញាគេនឹងគោរពតខ្លាចយើងបើយើងអត់ប្រាជ្ញាទេប្រហែលជាគេខឹងយើងហើយគេនឹងរត់ចោលយើងទាំងអស់គ្នានោះឯងប្រាជ្ញាគឺជាកម្លាំងដល់មនុស្សមានប្រាជ្ញាជាជាងអ្នកគ្រប់គ្រង10អ្នកដែលនៅទីក្នុងទីក្រុងមួយគឺថាបើសិនជាអ្នកនឹងគ្រប់គ្រងមនុស្ស10អ្នកហើយនឹងមានមនុស្សម្នាក់ទៀតដែលមានប្រាជ្ញាគឺអ្នកនឹងមានកម្លាំងជាងអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគ្នា10អ្នកនឹងទៅទៀតនេះជាការមួយដែលអស្ចារ្យដូច្នេះហើយមនុស្សម្នាក់ស្មើនឹងមនុស្សលើសនឹងមនុស្ស10អ្នកទៅទៀតដោយមនុស្សម្នាក់មានប្រាជ្ញាតែមនុស្ស10អ្នកអត់ប្រាជ្ញានោះមនុស្សម្នាក់នោះគឺប្រសើរជាងខ្ញុំអាននៅម្ដងទៀតនៅសុភានៅសាស្ត្រាចំពុះ7ខ19ប្រាជ្ញារមែងជាកម្លាំងដល់មនុស្សប្រាជ្ញាដល់មនុស្សប្រាជ្ញាជាជាងអ្នកគ្រប់គ្រង10អ្នកដែលនៅក្នុងទីក្រុងមួយខ20សាស្ត្រាចំពុះ7ខ20នឹងគឺចំណុចទី1ឲ្យយើងចាំថាប្រាជ្ញាគឺជាកម្លាំងដល់មនុស្សប្រាជ្ញាខ20ពិតប្រាកដជាគ្មានមនុស្សសុចរិតណានៅផែនដីដែលប្រព្រឹត្តសុទ្ធតែល្អឥតធ្វើបាបឡើយនោះទេ
Solomon cứ quát bị chà ná trầm trớ đất đó hay quát có sầm sầm khai mà nụ tăng ọc nế kia thả bất bà con chìa khám yên mà nụ sạch rạch ná nâu phản đấy đai bà bất sắp tài lọ ách thuở bạp lai nụ tê cư dương tăng ọc nế cư dương bà bất bạp tăng ọc nế cư khám yên ná sạch rạch tê miên tập rạch mùi quát đai bà ong sốt chấm nong bơ bắp dưng hai bờ ong song ốc tèn bơ bắp dưng hai bờ ong ruột dưng chia sẻ rất đại dưng sẻ rất cứ đại sập bia bà sinh chỉ ăn miên bia chui dưng té cứ bất bạc cắt hai khmien ở nam này sẻ rất lại có khmien ở nam thôi lỡ để ăn bắp sọt lại cứ dưng thôi lỡ dưng thượng bắp dưng sờ lánh dưng sọt dưng chụp chung khnía dưng kịch bị khnía bảy bạc khnía vì bố ấy dương tăng tăng bạp rất ở bờ bạp nụ chí ca thoa mạ đà. Bởi nè dương khơi nè nà đại ớt bạp rất ở bờ bạp nụ anh chí ca ớt cha. Cư chí bạp từ mùi cốt hay nâng nè đại đa tam bạp ổng, đại thua tam bạp ổng. Khơi mà phải mùi. Mùi tiên, cầm áo dục chất tục đá, chấm bùa, bịa, tặng ớt, đại kê bầu lời. Cứ ra anh bàn lư, bạc bòm ra chế đòi anh. Cứ bà ông ở dưỡng đấng, thật khám yên ở nam mà nhé, đại ọt bà bật bạp lại, xong bây cả nhé, đại bòm ra dưỡng. Cầm áo tiếng sức đáp bây, cái anh lâu dưỡng lưu bịa đại kế, bố bịa, cái anh lâu rư nhé bòm ra dưỡng, đại kế chê đòi dưỡng. Tạ, mỗi tiết cầm áo dốc chất tục đắc, chồng bố bịa tầng ọt đại kế bố lái, cái anh lưu bạc bòm ra, chế đòi ảnh. Cứ kì khăn dương kì chế nóng chất, đòi xa dương cách bệnh, đòi xa dương ấp chốc chất tục đắc nâng sẽ đầy trời cao rồi bỏ kê. Rưu có kì dương ấp ban bằng hai sẽ đầy sở lãnh đó kê. Là hai kì dương cầm áo dương chất tục đắc nâng phía xong đầy rồi bỏ nụng. Tôi chỉ dương chúng ta dương thôi lỗ, có kê ảnh mình bên chất rương ấy mùi. Chúng ta dương, nó dân rồi nơi thọm đai bằng tay kia thẳng mấy bạn này anh cắt sọ dân mấy bạn này anh bị ăn nâng mấy bạn này anh nâng bị sọ chân nâng chúng ta kia rất chấp rất ấy muối đây kia mình bên chật dường nói ao dường đắng thay dường cầm ao dục chất tục đặng nâng bị sầm đây rồi bỏ cái bên ta dường bị bụi bị khát cứ mà nuốt quan tài quan thằng ấy nâng lỗ thằng ấy lăng mình lỗ bán thì dường nâng chất thì dục chất tục đặng bởi dường chưa mà nuốt đây mình phải nhá cứ dân đăng thà khmien ở nam nhé đại ớt bờ bệt bạp lại dân chiêm nước đại miền bạch nhá cứ dân mình chốt chất tục đạn nâng phịa rồi bỏ mình đúng hay dân chốt chất tục đạn nâng nhẹ nà nâng phịa rồi bỏ bệt mình tu rồi bỏ bệt đại bảo ông sánh dân hai tay bị bội được không mà phải phí thật bất chất anh có đăng hai thà anh bàn chê kê đôi chân nó chỉ tràn đoàn đài cứ chúng ta cái khăn dường cái đăng tờ đọc rẻ chúng ta dường khăn kề hay dường chê kề đài nực nông chất ở bỏ dường dường hai kề ní à nô nó đặng nghe kề chê cho nước anh đại dường ao trọng ao dường miền bạch nhá cầm ao dường chê kề cầm ao dường khăn kề ban dường đừng riêng được ngày ní nực buôn chấm nói ao dường chê ở thâm ao dường đăng thay dường nó bà ông sẽ lành dương, đại dương chừng nẹ đại miền chơi chùm nẹ. Đại dương vi xe chừng nẹ đại miền cầm lắng, đại dương vi xe chừng nẹ đại miền chơi chùm nẹ. Hải dương ách chấp vào lần một nốt bán, hải dương miền chất sự phiêu phong đài. Cứ dương đừng riêng buôn chùm nói nửa thằng ngày ní, đám bấy ở dương tay chùm nốt, đang miền bạch nhá, đại chừng nẹ đại vi xe, chừng nẹ đại cực rôn đọc nẹ từ tiền. Bạn đại dương bản riêng nửa sắc đá nó cứ dừng riêng thang nút tầng ớt cứ miệng bạc tầng ớt nè nó không thấy mỗi công chốc chất tục đắc nâng mà nó miệng bạc đại cái khăn dương đại cái sọc dương là hai cứ dương công chốc chất tục đắc nâng viện xâm đầy bỏ cái bệnh tiếp bí cứ dương công áo chê kê công áo khăn kê là hai cứ dương riêng bị chùm nạch nâng đại dương chùm nút đại miệng bạch nhá dương miệng cầm lăng đòi xa dương ớt sắp viện đại cái vì ạc rõ rồi bỏ kể. Hai mươi tiết cư dương ốc nì chi ở với ạc rõ lại. Chà, dương nâng riêng buôn chùm nói đại dương nâng sắc xa tầng ốc nế nơi sử phía sắp chùm phục đọc rộng
chấm phục đọc ra muối. Khó xăm xa phì. Cứ chấm nói tìm muối, ao dân đắng, thay, dân vị xoay trường nẹ đài miên cầm lạc khăn, nhầm án. Bởi dân miên bạch nhá, cứ dân nâng miên vị xoay trường nẹ đài miên cầm lạc khăn, dân mánh cứ dân sạc xa khó đọc ra muôn mánh, cứ dân vị xoay trường nẹ đài cực cực đọc nẹ từ tiền. Nếu cứ dân nẹ đài miên trên chùm nẹ, cứ từ hiền, đài kê chụp băng chứ nẹ, dân vị xoay lơ nâng từ tiền. Sau khi sắp chúng tôi đọc ra mối khó xăm sắp bí. Nẹ nà đại dược nâng khấn, nốt vì sai chương nẹ đại miên cầm lăng khăn. Bỏ ông xa xa nẹ nà, nẹ đại dược nâng khăn. Dược đại xa xa khuôn dương ấy dương là hạ khăn, dương ớt xa xa tê, bần tay dương cho chất thơ. Bỏ ông áo dương dược nâng khăn, nốt vì sai chương nẹ đại miên cầm lăng khăn. Hai nẹ nà đại chất chất khuôn. Có vì xe trường nẹ đại chết nẹ dọc bàn tì krong từ tiền. Nhưng đại khơi mà nữ đại dọc chết nẹ đại chết nẹ chất rồi bọc luôn ấy. Đại quạt khăn hay quạt chết ọt thâm ọt chết nhỏ nhâm chết dôl chất kế. Nẹ đại chết nẹ chất luôn cứ nẹ đại dôl chất kế. Nẹ đại đăng sọc tàu kế. Nẹ đại ọt khăn kế. Nụ anh chừng nẹ đại vì xe. Chứ chiêng nẹ đại chết nẹ dọc bàn tì krong từ tiền. Cứ dương miên cầm lăng khăn hay, dương chỉ nẹ đại chết nẹ dọc bàn tì krong từ tiền. Nụ anh đại dương chỉ nẹ đại miên bạch nhà. Sự phía sắp chấm phục đọc ra mối khó xăm sập bì. Nhưng mà nơi khó mới tiết, nơi cứ nẹ đại miên bạch nhà nâng anh bận đánh. Đôi khi nẹ đại có chê, chỉ nẹ đại miên cầm lăng khăn nâng anh có ai bận đánh sẽ cái đáy cao chênh. Tôi chỉ nẹ nạ khăn cả đáo. Nơi sự phía sắp chấm phục mà phải bảo buôn khó bảo bày. Mà nốt châm ọ mơ nghế. Kê ọc áo, ọc tì krong chai làng. Tài mà nốt miên bạch nhá. Kê bóng vai xích đáy krop chanh vệnh. Cứ nẹ đầy miên bạch nhá, kì dược nâng khăn hay kê bần đánh xích đáy krop chanh. Nâng sư phía sắp châm bụng đọc rộng mũi khó xăm sắp bí. Hai sư phía sắp mà phê bạch buôn khó bạch bệnh. Cùng bảo ổng, nâng chư ca mũi đọc chà châm nách tì bí đầy dân nâng riêng. Cứ nẹ đại miên bạch nhá, nụ anh chỉ nẹ đại vì xe chừng nẹ đại miên chỉ chừng nẹ. Cứ dân trước nâng kháng, hai dân vì xe chừng nẹ đại miên chỉ chừng nẹ. Nơi rộng chấm phục rộng bấy, kho xăm xe rộng bì, tây. Cứ khăn nông xe kỷ đầy tầng nốt, dân khăn nhông vì xe, lơ chiên, ơ nẹ. Lơ chiên nẹ đại miên chỉ chừng nẹ tới tiền, đòi xa ấy. Đòi xa bạch ông, đại trung sở lãnh dân. Bà bà ông ọt sẽ lãnh dương tế, dương ọt vì xe tế dương nâng cầm sát từ rực quân. Bà dịp bê đã dương đăng tha bà ông sẽ lãnh dương. Bà ông đòi xa bà ông đã trông sẽ lãnh dương. Cứ bà chí sư kích đã cung được nông chất rồi bà dương. Nói hãy chấm nách tí bí cứ ở dương đăng thành dương vì xe chừng nẹ đầy miên chê chùm nẹ. Tí mũi cứ dương dứt nâng khắng, tí bí cứ dương vì xe chừng nẹ đầy miên chê chùm nẹ. Nơi rống chấm phục rằm bấy kho xăm sập rằm bì. Cứ bạch nhá thuốc đó là dân miên cầm lắng, rồi hốt đó dân lớp tự hiền từ tiệt. Vì xe chừng nẹ đầy miên chơi chùm nẹ từ tiết, đòi xa ấy, đòi xa bạch ông, đại trung sở lãnh dường. Vậy thì dân sắc xa của bị ấy bị xấu, chùm phục muối, đòi chùm phục bạch muối, cư dân nâng đăng tha bệ dì sư kích sở lãnh dường. Bởi dân sắc xa, nơi chùm phục muối, cư nâng khọc bốn, khọc bấy, đòi khọc bạch bấy, cư bằng chết. Tha bà ông ao dân trúc chân bà bồ. Bà ông rõ dân bò rì sát hay ếch gần lãnh bằng tàu bán. Hai bà ông rõ dân tổ tua dân chìa côn. Hai bà ông trình trăm dân mũi chì vật bà dân. Hai bà ông ao dân nâng xích đây xả lãnh màu chân tập tề. Hai bà ông ao dân bò rì bồ. Nơi ế phía sau chụp bộ mùi khó bà bày. Cứ bà ông ao dân lớt lục. Nụ anh đại dân vì xe chân nẹ đại miên chê chùm nẹ. Cô dân đang tha bà ông chưa bà vô bị đá này dưỡng. Bà Giê-xu Christ sẵn thất nơi cho mùi dưỡng. Hai bà ông sẵn dưỡng mùi chi vật vào dưỡng. Hai rừng này ách đại dưỡng sống khăn để thua ở dưỡng miền bạch nhà. Đại mà nốt cầm sắp tù rục quốc mau bị cơ ọt đăng tha bà Giê-xu Christ sẵn dưỡng. Nơi bê đại dưỡng đăng tha bà Giê-xu Christ sẵn dưỡng. Nốt ách đại dưỡng chuyển nạ đại miền bạch nhà. Cô dân vì xe chuyển nạ đại miền chi chùm nạ từ tiền. Đại dưỡng miền bạch nhà vì bụi cầm lăng dân thùng. Dương khách đa vật ấy, vậy được quạt tình chấp măng cho mấy cả lời dân.
nơi quân sập đặc sân xây tìm mùi chùm phục đọc rộng bí, cư quát tự chụp băng hai quát chứ nha. Đói xa quát đăng thả bệnh dịch kích xử lãnh quát, rồi vô bị đá xử lãnh quát, bệnh viện bảo sốt xử lãnh quát, hai ca tương anh, đại quát miên chi chùm nha, quát bảo gọt mền. Dường khơi xa vẹo bố, nơi bị kịch ca, đại kê nó, trao thơ mô nâng quát hai, nơi chùm phục đọc buôn á, cư quát nâng mi cầm lăng, tớ bạch sạch đồng năng lộ tiền. Khám anh bảo mình nha, đại quát thật lạ bì lờ, bây giờ chọn tỉnh bấy nữa, quát xa lắm, hãy đòi xa bạch nha nữa anh. Sở vẹn bố nữa, tớ bảo hỏi quát bàn chìa. Hãy quát đa tớ thòm đà vành, nâng nâng cạch ca chụp bụng mà phầy. Nếu bây giờ mơ tớ, dường khơi thật bây giờ sử dụng, sở lãnh mà nốt tay xa lắm nữa, ôi ruột làng vành. Nâng anh chìa sử dụng lãnh, đại thuốc ôi dương miên cầm lăng. Bàn chìa dương cầm sát tù rực quát, ôi dương sử dụng đây sử dụng rồi bà bà. Dường sắc xa bệnh tù bọng, dường an ở bàn chân đồng, dường an mà khó nâng ở bàn chân đồng, dường mơ sử dụng phía sâu nâng, ở bàn mà khó bàn bột ập đồng tầm bà phê đồng, dường nâng dô sử dụng sử dụng rồi bà bà. Đại bọng sử dụng dường, bởi dường an nâng ở phía sâu, chụp phục mùi khó bay, đọc khó bàm bay nâng, cô dường nâng khói sử dụng sử dụng chứa tràn, đại bọng bà tiên ở dường. Hay bởi dường an mà càng nâng, cô dường nâng phía sách chương nẹ, đại miên chi chùm nẹ. Bất bà gọt mền, vì bố anh nâng thuốc áo dương nâng, miên bạch nha, ai chắc vào lưng mà nụ bàn. Nơi sự phía sắp, chùm bụng đọc mũi, kho xăm sập. Chùm lạch tịnh bấy, cử dương ai chắc vào lưng mà nụ bàn. Nơi sự phía sắp, chùm bụng đọc mũi, kho xăm sập. Phá rõ bác mà nụ sạch rắn. Nụ chuyện đam chờ nay chỉ vật. Tạm chơi này chỉ vẫn miền này thả phát phái nâng ở trái ơ, ở trái ơ phái, vì bố ấy miền chỉ vẫn. Tạm chơi đấy, ở miền chỉ vẫn nâng, vì đọc mau tạm xa hay, vì ngọt bà tớ nâng bị liền nà mùi. Vẫn đây, phát rộp bà mà nụ sức chất, để dân đa tạm bà ông rộp dân chỉ sức chất, hay bà ông áo dân rộp nâng sức chất, nụ chơi tạm chơi này chỉ vẫn. Cứ miền phát phái, tạm rộp đời cả, hay nẹ nà đại miền bạch nhà. Miền bạch nhá cứ miền cầm lãng ấy. Nú rò mênh chấp ban bờ lưng mà nú rò bà mà nú. Cứ dân chấp bờ lưng mà nú bàn. Đói xa ấy, đói xa bạch nhá. Bạch nhá chanh mau bì ná. Bạch nhá chanh mau bì bà ô rò bà bà. Bạn chì bà ông ở dân ruột đói cực tiếng bạch mạnh tu rò bà bà. Mình mến ruột đói xa tay mà hộp à hà tay bà nó tế. Nơi mà thay chìm bục buôn khó buồn. Cứ bà ông ở dân ruột đói cực tiếng bạch mạnh tu rò bà bà. Phong rõ bác mà nốt sạch rất, nốt chịu đam chơ nơi chỉ vật. Hai nạn na đại miên bạch nhá, nốt rõ mênh chấp rõ lưng mà nốt bàn. Dương vi nẹp đại dụng quần, dương tay anh ta ọt miên sạch đầy sọc. Dương miên sạch đầy sọc, dương bắt sạch đầy sọc. Mình lớp bì mà ngay ấy, chứ lúc nè. Mình lớp bì mà khai ấy, chứ lúc nè. Mau bì ấy, dương ọt đăng thay dương miên đam chơ nơi chỉ vật. Cứ bệnh ẩn tù rồi bảo bệnh, dương ọt đăng thay dương chùm nốt đại miên bạch nhá. Đại bảo ông sẽ lãnh dương, bảo ông ai bạch nhá dương. Chấp vào lưng mà nụ bàn, miễn đi thăm mạch. Dương nâng thơ ai mà nụ chung quanh sẽ lành dương. Hãy thơ mất đâm bay ở dương mà nụ chung quanh sẽ lành dương. Dương mơ có bị episode chung phục buồn. Chung phục buồn cứ mà nụ chung quanh nâng sẽ lành dương. Vì bố ấy, bà ông nâng bằng riêng ở dương sụp hiếp. Bà ông nâng bằng riêng ở dương sụp hiếp. Ở dương slow. Ở dương ấp thmất. Ở dương chết trăm trô. Hay ở dương miễn sẽ lành. Nâng phê để dân sắc xa của bị episode chung phục buồn. Hãy dân mơ ở bàn mà khó dân mơ mà khó ở bàn trăn đòn. Mơ ở bàn trăm đòn, đọc đòn mà phê đòn. Nụ anh để dân nâng tay chùm nụ đầy sập hiệp. Nâng cư dân đòi xa dân chùm nụ đầy chắc lưng bán. Cư dân chùm nụ đầy sập hiệp. Thôi, dân dân chỗ khó của bí nít dụng ở tư thàn. Bà xin cho dân miên bảnh hà nâng nông cổng cổ xa. Đây là buồn, côn, áp bộng đài, bông ôn nhiệt mật. Nơi cả lãnh thơ ca, nơi cả lãnh bệnh vì hiểu, dương miệng bóng ôn dương chấp lưng kì ạc bán, miệng này thay kì ạc sở lãnh dương. Dương chấp lưng kì bán, miệng này thay dương chết nôm kế, ôi kế, xoay ngốc bỏ ông, nụ anh để dương miệng bệnh nhà. Nụ anh nạ đẹp sạch đồng năng lõ, cứ mà nụ tầng ổ nâng anh đẹp sạch đồng năng lõ, cứ sắp tầm nụ đã chấp lưng kì bán. Cứ quạt sạch đồng năng lõ hay kì chưa? Hay nụ anh để quạt chấp lưng kì bán, đối chứ này, bởi dương chứ nạ đẹp sạch đồng năng lõ, vì bệnh dịch sức rích. Nụ anh dân ở đăng khuôn thay dân chùm nụ đại miên bạch nhà. Đối chứ này hai dân ở tư than, xong bạch nhà bảo ông thêm tiền. Đại dân miên bạch nhà nụ anh, đại dân chùm nụ sụp hiệp.
ខ្ញុំអានម្ដងទៀតនៅសុភាសិតចំពុក11ខ30ផលរបស់មនុស្សសេចក្ដិនោះជាដើមឈើនៃជីវិតហើយអ្នកណាដែលមានប្រាជ្ញានោះរមែងចាប់បានប្រលឹងរបស់មនុស្សខ្ញុំអានខ២មួយទៀតនៅសុភាសិតចំពុក11ខ2សុភាសិតចំពុក11ខ2គឺចង់ក្រោយនេះគឺយើងសុភាពមនុស្សដែលមានប្រាជ្ញាគឺមនុស្សសុភាពកាលណាកើតមានសេចក្តីអំនួតនោះក៏កើតមានសេចក្តីខ្មាស់ដែរតែប្រាជ្ញាតែងនៅនឹងមនុស្សសុភាពយើងដែរឃើញមនុស្សអត់សុភាពឯងមកពីគាត់ខ្វះប្រាជ្ញាតែគាត់អត់ប្រាជ្ញានឹងឯងមកគាត់បន្តិចជូរបន្តិចជូរអញ្ចឹងណាបន្តិចកញ្ញើបន្តិចខឹងគេបន្តិចបែកបាក់បន្តិចបែកខ្នងនឹងឯងដែលគាត់ខ្វះប្រាជ្ញាបើគាត់ជាមនុស្សដែលមានប្រាជ្ញាគឺតែងតែប្រាជ្ញានៅនឹងមនុស្សសុភាពអញ្ចឹងទៅប្រាជ្ញានឹងមនុស្សសុភាពគឺលាយចូលគ្នាសាច់តែមួយបើសិនជាយើងនឹងជាមនុស្សសុភាពនឹងឯងជើងជាមនុស្សដែលមានប្រាជ្ញាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងនឹងថ្ងៃមួយយើងផ្ទុះនឹងឯងជើងមិនមែនជាមនុស្សមានប្រាជ្ញាទេដោយយើងបញ្ចេញកំហឹងបញ្ចេញសេចក្តីអាក្រក់ទាំងប៉ុន្មានហ្នឹងគឺយើងមិនមែនជាមនុស្សដែលមានប្រាជ្ញាទេមនុស្សមានប្រាជ្ញាគឺមានប្រាជ្ញាមួយជីវិតសុភាពមួយជីវិតប៉ុន្តែមិនមែនតឹងទ្រូងទេមិនមែនកើតទុកទេគឺមានប្រាជ្ញាសុភាពមួយជីវិតហើយសบายចិត្តមួយជីវិតទៀតនឹងឯងជាផុសផ្លៃនៅខាងវិញ្ញាណហ្នឹងគឺយើងមានប្រាជ្ញានឹងឯងដែលយើងទៅជាមនុស្សដែលសុភាពណាផុសផ្លៃខាងវិញ្ញាណគឺមានអីខ្លះស្រឡាញ់អំណរអមេត្រីភាពអត់ធ្មត់សុភាពសប្បុរសស្មោះត្រង់ស្លូតបូតហើយដឹងខ្នាតកាឡាទីចំពោះ5ខ22 23នោះឯងជាកតាមួយដែលធ្វើឲ្យយើងសុភាពពេលដែលយើងមានប្រាជ្ញាតែយើងធ្វើម៉េចគឺយើងបានរៀនមុនចំណុចម៉េចគឺយើងជាមនុស្សដែលពិសេសជាមានអ្នកដែលមានកម្លាំងខ្លាំងគឺយើងជាមនុស្សដែលយឺតនឹងខឹងគឺយើងពិសេសជាអ្នកដែលមានជ័យជំនះគឺដោយសារព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងទី3គឺយើងចាប់ពលឹងមនុស្សបានគឺដោយសារយើងផ្សាយដំណឹងល្អដោយសារយើងអធិដ្ឋានសុំប្រាជ្ញាព្រះអង្គទិដ្ឋានសំពាកសម្ដីនោះឯងដែលយើងចាប់ពលឹងមនុស្សបានសុភាសិតចំពុក11ខ30ហើយយើងជំនុកដែលសុភាពគឺមនុស្សដែលអត់មានអំនួតមនុស្សដែលសុភាពប្រាជ្ញាតែងនឹងមនុស្សសុភាពចា៎នឹងសុភាសិតចំពុក11ខ2នឹងគឺ4ចំណុចនឹងដែលយើងរៀនទី1ឲ្យយើងដឹងថាយើងពិសេសជាអ្នកដែលមានកម្លាំងខ្លាំងគឺយើងជឿនឹងខឹងហើយយើងឈ្នះកម្លាំងចិត្តរបស់យើងដែលយើងឈ្នះចិត្តរបស់យើងឯងដែលយើងជំនុកដែលមានប្រាជ្ញានៅសុភាសិតចំពុក16ខ32សុភាសិតចំពុក29ខ8គឺប្រាជ្ញានឹងឯងអាចដេញអស់ទាំងកំហឹងរបស់មនុស្សបានហើយយើងធ្វើមនុស្សឲ្យចាច់ទៅជាស្លូតនោះឯងដែលយើងមានប្រាជ្ញាបានជាយើងត្រូវការអធិដ្ឋានសុំប្រាជ្ញាពីព្រះអង្គដើម្បីឲ្យយើងទៅជំនុកដែលពិសេសជាងអ្នកដែលមានជ័យជំនះពិសេសជាងអ្នកដែលមានកម្លាំងខ្លាំងពិសេសជាងអ្នកដែលមានជ័យជំនះរ៉ូមចំពោះ8ខ37ជំនុកដែលចាប់ប្រលឹងមនុស្សបានផ្សាយដំណឹងល្អផ្សាយដំណឹងល្អមានស្ត្រីម្នាក់ដែលគាត់ផ្សាយដំណឹងល្អហើយគោលដៅរបស់គាត់មួយជីវិតរបស់គាត់គាត់ចង់បានមនុស្សជឿព្រះអង្គ1000នាក់តាមរយៈគាត់ហើយសពថ្ងៃនេះគាត់ធ្វើបានតាំងពីឆ្នាំ2014មករហូតដល់2022នេះគឺគាត់បានជិត200នាក់ហើយដែលជឿតាមរយៈគាត់ហើយគាត់ផ្សាយដំណឹងល្អមនុស្សជាច្រើនប៉ុន្តែគាត់រាប់អ្នកដែលជឿតាមជីវិតរបស់គាត់នឹងឯងដែលគាត់ជាអ្នកដែលមានប្រាជ្ញាពីព្រោះអីគាត់ចាប់ពលឹងមនុស្សបានហើយយើងតើយើងនឹងអាចមួយជីវិតរបស់យើងតើយើងអាចនាំមនុស្សម្នាក់ជឿព្រះអង្គបានទេឬក៏នាំមនុស្ស10នាក់ជឿព្រះអង្គបានទេកុំថាទៅដល់1000នាក់នោះហើយគឺយើងអាចដាក់គោលដៅដូចសាវកពលគាត់ចាប់ពលឹងមនុស្សបានពីពួកខាងផ្នែកអាស៊ីនឹងដែលគាត់នឹងចាប់ពលឹងមនុស្សបានដូច្នេះហើយព្រះអង្គឲ្យយើងធ្វើការមួយគឺផ្សាយដំណឹងល្អហើយបង្រៀនបង្កើតសិស្សនឹងជាភារកិច្ចដែលយើងជំនុកដែលមានប្រាជ្ញាបើយើងធ្វើនឹងឯងគឺយើងនឹងឃើញភាពអស្ចារ្យជាច្រើនហើយយើងនឹងបានអំណរបានអំណរជាច្រើនដែលគេហៅថាមកុដនៃសេចក្តីអំណរហើយយើងនឹងទៅជួបនៅឋានសួគ៌អ្នកដែលយើងផ្សាយដំណឹងល្អទាំងប៉ុន្មាននឹងស្គាល់យើងនោះឯងដែលយើងចាប់ពលឹងមនុស្សបានទីចំណុចទី4ណាចំណុចទី3គឺយើងចាប់ពលឹងបានសុភាសិតចំពុក11ខ30គឺយើងយក4ខនេះ
bốn chấm này nít tờ từ thang làm bay ở dân trên nẹt đại miền bảy nhà hai chấm này từ bốn chấm cái quy dân sụp hiệp nẹt na đại miền sực đại ẩm nuốt nô anh đại cả miền sực đại khăm à đại tai bảy nhà tai non mốc tai nâng nâng mà nô sụp hiệp nó ắt nâng nâng mà nô cai tê sấy đây nâng nâng mà nô cai tràn đã ở rẻ bị lập buông nẹt na đại cai ở rẻ bị tràn đây bài nâng bị lập buông đối chân hai bảy dân chưa cai dân cho khẩu bí sụp hiệp sắt tờ từ thán đồng bây giờ cũng áo cái xã hội khăn kê nó mình chơi ở thôn chơi kê nó không chật nó anh đại dương qua bệnh nhà bọn chị dân riêng bọn chồng này đấy hai dân cho tờ từ thàn ở bệnh quân ở trung bọn ở dân chăm đại dương riêng vì sợ sợ nó vì chấm bù phẩm bơ khó đọc phẩm buôn đọc khó mà phí nó cứ bình chết tha bệnh nhà nó anh rồi mấy chưa cầm lắng đo mà nó bệnh chả hai chuyện nhẹ đá chỉ riêng nẹt để cầm rong đọt nẹt là không thể cầm mười tờ tiền con bỏ rồi với đá để con được thành số con từng ốc này bàn chốc chất tục đá nâng bảy nhà rồi bỏ bé đá bỏ ông con bàn cầm áo chốc chất tục đá nâng bịa xuống đây rồi bỏ mình nút đá cây khăng để cây ăn chất để cây đi chiều với để tầm trái con bàn chốc chất tục đá nâng bảy nhà rồi bỏ bỏ ông đá bỏ ông bằng hát bằng riêng con mình chất dược nâng khăng hãy vì sai chừng nẹt để mình cầm lăng kháng xong ai con mình cầm lăng vì sai chừng nẹt để mình chơi chùm nẹt xong ai con bàn chép sai đầm lăng lõ đại chơi nẹt đại chấp vào lăng một bàn xong ai con tổng ác nít chùm nụ đại slot sụp hiếp slot group chùm phố hãy chùm nụ đại ọc thmất chết trăm trô hãy bố bình tạo đại sức đầy sử lành sức đầy sử lành rồi bỏ bệnh như sức kỳ khoảng đại và ngay xong ai sức đầy sử lành rồi bỏ trô bạn quát nó không chặt được con tầng ốc nia ở con thua với bấy đôi mặt trăng ở chắc bầm ra đôi mặt trăng ở bên con ở trung con thay cả tầng ốc nia không phải niệm bây giờ sự kri amen.